Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Masanano muli ndine Yvonne Tamanda Phoya. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapereka ntchito zowonjezera kwa achiwiri ake. Nyumba pafupifupi 4,000 ndizo boma lakwanitsa kumangira anthu ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Ndipo masewero a mu TNM Super League abwereranso masanawa atayimitsidwa kamba ka masewero a Flames. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane tsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mphamvu zomwe malamulo oyendetsera dziko lino amamupatsa wapereka ma udindo ena kwa achiwiri ake. Dr Jane Ansah SC tsopano aziyang'aniranso nkhani zokhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana awapatsa udindo woonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mombera ayimaliza kumanga. Malinga ndi udindowu, a Chihana adzigwira ntchito ndi unduna wa zamaphunziro, wa zachuma, wa zamtengatenga ndi zomangamanga ndipo anthuwa ayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Ansah walimbikitsa akatswiri a ntchito za luso lamakono lofalitsa mauthenga kuti adzigwira ntchitozi motsata malamulo komanso mwaukadaulo ponena kuti izi zingathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko cha dziko. Dr Jane Ansah alankhula izi ku Mangochi pa mwambo wa mgonero komanso otsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la akatswiri ogwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi, ICTAM. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Msonkhano wapachaka wa akatswiri a bungwe logwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi, ICTAM, umabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana kuti aunikire momwe ntchitozi zikuyendera komanso kugawana upangiri wa momwe angapititsire patsogolo ukadaulo wa ntchitozi kuti zipindulire dziko lino. Bungweli limadziwika bwino ndi ntchito zake zotsogolera ukadaulo wa momwe ntchito za luso lamakono zingapitire patsogolo ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko la Malawi m'magawo onse a ntchito. Polankhula pa mwambo wa mgonero omwe bungweli linakonza potsegulira msonkhanowu ku Mangochi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah wayamikira ntchito yomwe bungweli limagwira pothandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Continuous training is the only way our ICT professionals can remain competitive, relevant, and ethically grounded in a rapidly evolving global digital landscape. I would like to encourage all ICT professionals gathered here today to seriously take continuous professional development. A strong profession is built on continuous learning. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati pamene akatswiriwa akuchita zokambirana zokhudza kupititsa luso lamakono patsogolo, ndikofunikira kuti adziwe kuti mlozo wa ntchito za chitukuko omwe chipani cha Democratic Progressive, dpp, unakonza umayika patsogolo ntchito za luso lamakono ngati gawo lofunikira m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu komanso kulimbikitsa ntchito mu nthambi za boma. M'mawu ake, mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi, ICTAM, a Clarence Gama ati bungwe lawo ndi lodzipereka kulimbikitsa ntchito za luso lamakono lomwe lingathandizire ntchito za chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna yowona za mafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo a George Partridge ati boma layika chidwi posintha ntchito za undunawu pofuna kutukula ntchito zotumiza katundu wa dziko lino m'maiko akunja. A Partridge anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Export Development Fund, EDF, limakhazikitsa lipoti lokhudza za malonda. Chinsinsi Moyo akufotokoza. Lipoti lomwe latulutsa ndi bungwe la Export Development Fund, EDF, laonetsa kuti ntchito zamalonda mdziko muno mchaka cha 2024 sizinapite patsogolo. Lipotili, lomwe ndi la chaka cha 2025, lasonyezanso kuti dziko lino likupereka gawo laling'ono kwambiri pa malonda pa dziko lonse, pafupifupi $4 za America pa $100,000 iliyonse. Nduna ya zamalonda a George Partridge ati lipotili lisabweretse nkhawa, koma litengedwe ngati mwayi wosinkhasinkha njira zotukulira ntchito zamalonda. Mbali imodzi, ripoti imene tinganene kuti ndi yokhumudwitsa, chifukwa choti zinthu zimene timapanga kuno ndi zimene timatumiza kunja zikukhala zocheperachepera kusiyana ndi zinthu zimene timayitanisa kunja. Koma ngati ineyo ndikuona ngati kuti ichichi ndi chizindikiro chonena kuti tiyenera kuchitapo kanthu. Ndipo wapampando wa Export Development Fund a Ted Nankhumwa wati pakufunika kuchita machawi posintha kagwiridwe ka ntchito zomwe zingathandize kusintha nkhani zamalonda. Panopo tili pa mavuto chifukwa chokuti zinthu zathu zomwe timapanga import ndi zazikulu kwambiri kapena nzochuluka kwambiri kusiyana ndi zomwe tikupanga export. Pali trade balance I mean deficit ya over 2.3 billion yomwe tikuyenera kuti tipange reverse kuti zimene zizi zichoke ndithu, ifeyo tizipanga, tikhale an exporting nation. Komanso yationesera kuti zinthu zina zomwe tikupanga import titha kumazipanga produce tokha, mchizungu chake timati import substitution. Ndiye kuti tiona ndi mbewu ziti kapenanso ma sectors ati amene tingalimbikise import substitution. Polankhula m'malo mwa ochita malonda, a William Mpinganjira wati lipotili lithandiza amabanki ndi mabungwe azachuma kudziwa madera omwe akuyenera kuthandiza kutukula. Monga kumabanki, ripoti iyi ndi yabwino kwabasi chifukwa yatiunikira mbali zomwe nkhani yomwe timanena tikamati kuti madola kaya kusowa ku Malawi kuno, titati tipereke ngongole malo ngati amene wawa, ndiye kuti zithandiza kuti kumeneko madollars wayambe kupezeka. Ngakhale lipotili likusonyeza kuti dziko lino silikuchita bwino pa nkhani za malonda, likulimbikitsa mfundo zofuna kukweza ntchitozi. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matawuni a Jappie Mhango yati nyumba zopitirira 3900 ndizo boma lakwanitsa kumangako pa chiwerengero cha nyumba zokwanira 10,000 zomwe linati lidzamangira anthu ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. A Mhango alankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amayankha funso la phungu wa dera lakumwera m'boma la Mzimba pa pempho lofuna kudziwa nthawi yomwe boma litamalize kumanga nyumba za polisi ya Embangweni zomwe zinayima. Olive Phiri wadza ndi ripotili. Lachiwiri mnyumba ya malamulo, zokambirana zinayamba ndi mafunso opita ku maunduna osiyanasiyana. Mafunso oyambirira anali opita ku unduna wa zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matawuni. Phungu wa dera lakumwera m'boma la Mzimba a Chambulanyina Jere anapempha nduna ya zamalo a Jappie Mhango kuti ifotokoze mnyumbayi zifukwa zomwe nyumba zomwe boma likumanga ku Embangweni Police Unit zinayima. Mawu ake, nduna ya zamalo a Jappie Mhango yati ntchito yomanga nyumbazi inayima kamba kosowa ndalama komanso kusintha mitengo ya zipangizo zomangira nyumbazi. A Mhango ati boma lifufuza ndalama kuchokera ku nthambi yoona zachuma kuti amalizire kumanga nyumba zotsalazi. Takhaduka anazatha ku nduna zachuma kuti atithandize kuti manyumba ena amene anali atatsala pang'ono kuti amalizike, amene timalize kuti asilikali azigonamo, amenenso tinamba kuti kumanga amangidwe. Koma ndi chikhumbokhumbo cha boma la Professor Peter Mutharika kuti manyumba osachepera 10,000 amangidwe kuti asilikali azikhala malo abwino. Nduna ya zaumoyo, zamtengatenga komanso nduna yoona za chitetezo cha mdziko zinayankhanso mafunso kuchokera kwa aphungu osiyanasiyana mnyumbayi. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira Lachitatu masana. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa mtengatenga ndi ntchito watsindika kuti uyesetsa kugwira ntchito ndi nthambi za boma zoyenera kuti makhonsolo akwaniritse masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino opereka mphamvu ku makhonsolo mdziko muno. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Feston Kaupa Yanena izi mnyumba ya malamulo poyankhapo pa zomwe phungu wa kuzambwe kwa boma la Rumphi, Yona Mkandawire, anayankhula kuti makhonsolo ambiri akulephera kuchita chitukuko kamba kakusowa kwa upangiro oyenera. A Kaupa ati boma lichita chotheka kuti makhonsolo ali ndi ukadaulo oti athe kukwanitsa kuchita chitukuko cha ndalama zambiri. Zambiri mulipoti la Trust Office. Pempho loti makhonsolo akhale ndi ukadaulo oyenera labwera pa nthawi imene aphungu ambiri akudandaula kuti chitukuko monga sukulu, milatho komanso maofesi aboma sizikuchitika mwachangu kamba kakusowa kwa ukadaulo oyenera m'makhonsolo ambiri mdziko muno. Phungu akumzambwe m'boma la Rumphi, a Yona Mkandawire, atsindika kufunika kochita changu polemba ntchito akadaulo oyenera. Pamene boma likuchosa chuma chonse kupita makhansolo, asawatayirethu a Roads Authority aja, athandizirebe kuti pamene makhonsolo akuyika zinthu mchimake, zinthu ziziyenda, chifukwa chitukuko chikuyima. Inu ndinu mboni, anduna anena kuti pali ndalama zina mabiliyoni ambirimbiri amene akungokhala, tikulephera ife kugwiritsa ntchito choka ku ma donor. Ndipo nduna za mtengatenga ndi ntchito, a Feston Kaupa, avomereza kuti makhonsolo ambiri akusowa ukadaulo. A Kaupa ati boma liyesetsa kuti unduna wa maboma ang'ono walemba ntchito anthu oyenera. Kuti anthu amene akugwira ntchito zimenezi makhanso akhale oziwa ntchito yawo. Pamene tikukambanso za 5 billion, ndi ndalama zambiri, zikusowekera kuti anthu aphunzitsidwe kuti ndalama zimenezi azigwiritsa ntchito bwanji, aziunikira bwanji, kuti akayamba project mpaka na project ikafike kumapeto kwake. Aphungu a nyumba ya malamulo anamaliza zokambirana madzulo a Lachiwiri ndi kuthirirapo ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino anayankhula potsekulira zokambirana za aphunguwa, komanso kukambapo za imfa ya mmodzi mwa anthu ogwira ntchito zachipatala ku Blantyre. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapereka ntchito zowonjezera kwa achiwiri ake. Nyumba pafupifupi 4000 ndizo boma lakwanitsa kumangira anthu ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Ndipo masewero a mu TNM Super League abwereranso masanawa atayimitsidwa kamba ka masewero a Flames. Takulandiraninso ku nkhani zathu masanano. Tikupitirira ndi nkhani yoti sukulu ya ukachenjede ya zaulimi ya LUANAR yapempha alangizi a zaulimi kuti ayike chidwi potukula ntchito zothandiza kuti dziko lino lidzikhala ndi chakudya chokwanira. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya LUANAR, Professor Emmanuel Kaunda, wapereka pempholi pomwe amatsegulira maphunziro a masiku 5 m'boma la Kasungu. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Professor Kaunda wati kamba kakusintha kwa nyengo, alimi akufunikira luntha latsopano kuti azidziwa njira zamene angasamalire bwino mbewu zawo kuyambira kumunda, kumsika, ngakhalenso pomwe zokolola zafika pa khomo. Ichi ati nchifukwa chake sukuluyi ikuphunzitsa alangizi a zaulimi a m'maboma a Kasungu, Dowa, Mchinji komanso Ntchisi omwe ali mchigawo cha zaulimi cha Kasungu ADD kuti upangiri omwe apeze akaphunzitse alimi m'madera awo. Anthu sadziwa kuti kodi zikativuta, tiyerekeze mbewu yavuta yoti tikadzale, tipite kuti? Anthu sadziwa kuti chabwino, mumunda mwagwera zilombo, zilombo zingobwera zosiyanasiyana chifukwa cha kusintha kwa nyengo, tipite kuti? Zimenezo kapena kayendesedwe ka ntchito. So maphunziro awawa, food systems governance, kayendesedwe ka ntchito, ndiofunikira kwambiri kuti alimi komanso anzathu alangizi akutena adziwisise kuti mlimi akavutika pano tithamangire kwakuti. Mmodzi mwa akuluakulu ku Kasungu ADD, a Lydia Mkandawire, ayamikira sukulu ya LUANAR kamba ka maphunziro omwe athandizire kuti alangizi awo akhale olondoloza kayendetsedwe ka chakudya. Ndondomeko imeneyi ndiyofunika chifukwa idziwisa alimi komanso alangizi amdera lathu muno mu Kasungu ADD, ncholinga choti adziwe kuti angalime bwanji mbewu zawo kapena angasamale bwanji ziweto zawo kuti zikafikire misika yoyenerera, komanso kuti zikafike kwa munthu amene angakwanise kugwiritsa ntchito kudya kuti thanzi lake likhalepo. Ndiye maphunziro amene wawa atsegula ndithu malingaliro alimi athu komanso alangizi athu. Maboma a Kasungu, Dowa, Mchinji komanso Ntchisi ndi ena omwe amachita bwino polima zochuluka monga mtedza, fodya, chimanga komanso soya. Alangizi a zaulimi okwana 60 ochokera m'mabomawa akuchita nawo maphunzirowa kuti adzipereka ulangizi wogwirizana ndi mmene nyengo ikuyendera. Austin Fukula, MBC, Kasungu. Katswiri wa zaumoyo wochoka mdziko la South Africa, Dr Basil Gold, walangiza anthu kusintha pakagwiritsidwe ntchito ka mankhwala komanso kadyedwe pofuna kukhala ndi umoyo wathanzi. Katswiriyu wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wake wophunzitsa anthu za umoyo wangwiro. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Katswiriyu wati kugwiritsa ntchito mankhwala achipatala mwachisawawa, zakudya zomwe zimapangidwa pogwiritsa ntchito mankhwala komanso madzi osasamalika ndi zina mwa zomwe zikuyambitsa mavuto a zaumoyo kwa anthu pa dziko lonse. A Gold ati ndikofunika kuti anthu asinthe pakagwiritsidwe ntchito ka zinthuzi ndi kuyamba kugwiritsa ntchito zinthu zachilengedwe monga masamba, zipatso komanso mankhwala oyenera. Mmodzi mwa anthu omwe adathandizidwa ndi katswiriyu ku nthenda ya khansa pogwiritsa ntchito mankhwala achilengedwe komanso uphungu, Juma Ngunga, wati moyo wake udasintha kwambiri chiyambire kutsatira njirazi. Ngunga walangiza anthu mdziko muno kumakhala ndi chidwi choyezetsa matupi awo pofuna kudziwa momwe alili, posatengera kuti adwala kapena ayi. Tikaona kuti tikunenepa kapena tikaona kuti sitikudwala, timaona ngati tili bwino. Azungu amakhala ndi medical scheme, ife tikuyamba kulowerera tsopano. Olo asakudwala, sipamapita 2 months, 3 months asanapita kuchipatala just to check kuti kodi BP yanga ili bwanji, chakuti changa chili bwanji, chakuti changa chili bwanji. Nde ife timadikira. Sono nthawi imene timazapita kuchipatala ndiyoti zambiri mthupi mwathu zawonongeka. Ine ndimamwa mankhwala a BP kuyambira ndili 49 years. Panopo, for the first time, ntangomwa mankhwala a Basil Gold, BP yanga inatsika, ili normal, complete healing. Dr Basil Gold amadziwika bwino kamba ka ziphunzitso pa nkhani za umoyo kudzera mabuku omwe adalemba komanso mapologalamu apakanema omwe amachititsa ku South Africa komanso ku America. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona ntchito zokopa alendo yati ili ndi chikonzero chowonjezera malo omwe nthambiyi ikuchitako kafukufuku ofuna kupeza nzika ya dziko la South Africa yomwe inasowa mu nkhalango yosungirako nyama zakutchire ya Nyika. Izi zikudza kutsatira kafukufuku ochuluka womwe nthambiyi yakhala ikuchita wofuna kupeza Gerhardus Rensburg a zaka 72 amene adasowa pa 17 Julayi chaka chino. Mu mwezi wa Septemba, nthambiyi inalengeza kuti igwiritsa ntchito agalu onunkhiza ochokera ku likulu la polisi mdziko muno, koma izi sizinaphule kanthu. Zambiri mu lipotili la Themba Mwale. Padutsa miyezi 4 kuchokera pomwe a Gerhardus Rensburg, nzika ya ku South Africa, inasowa mu nkhalango yotetezeka ya Nyika. Nthambi yoona za ntchito zokopa alendo mogwirizana ndi nthambi zina za boma monga Malawi Police zakhala zikuchita kafukufuku ofuna kupeza nzikayi. Pakafukufuku yemwe wachitika posachedwa, nthambiyi inagwiritsa ntchito agalu onunkhiza ochokera ku nthambi ya K9 ya Malawi Police. Koma malingana ndi mneneri wa nthambiyi a Joseph Nkosi, kafukufukuyu yemwe anatenga masiku 4 mu mwezi wa Septemba sadaphule kanthu. Napanga engage anzathu aku Area 30 kuti apite ndi agalu kuti akathe kutithandizira kusakasaka, and ripoti yawo ikuonetsa kuti anapezeko china chilichonse choonetsera kuti munthu uyu anapanga china chilichonse mu parkimo, kuti mwina anadyedwa. Ngati njira imodzi yozamisira ntchito yofufuza a Rensburg, a Nkosi ati nthambi ya zokopa alendo iwonjezera malire a malo omwe iwo akuchitako kafukufuku. Pakali panopo chomwe taganizira nchonena kuti mwina notisinthe mbali yomwe munthuyu timamuyang'anira, poti timayang'ana komwe kunapezeka akazi ake komanso komwe kunapezeka galimoto yake. Ndi panopo timati mwina tipite mbali zina za national park kuti mwinaso nkutipatsa indication kuti chimachitika ndi chani. Pakali pano a Nkosi apempha anthu omwe amapita ku malo otetezeka kukaona malowo komanso nyama zakutchire kuti adzitsatira malamulo omwe amapatsidwa ndi ogwira ntchito pamalowo kuti athe kupewa zinthu monga izi. M'malo mwa MBC kuno ku Mzuzu, ndine Themba William Mwale. Sukulu ya Maryview for the Deaf ya m'boma la Chiradzulu yayamikira anthu omwe amapereka thandizo losiyanasiyana pa sukuluyi kuti athandizire kusintha miyoyo ya ana ambiri a ulumali omwe ali pa sukuluyi kudzera m'maphunziro. Mkulu wa sukuluyi Tadeyo Kazembe anena izi pa sukuluyi pamene amalandira thandizo la zipangizo zothandizira pa maphunziro monga mabuku komanso zakudya mwa zina kuchokera ku bungwe la Senior Citizens Association Blantyre. A Kazembe ati zipangizozi zithandizira kutukula maphunziro a ana aulumaliwa komanso thanzi lawo ndipo alimbikitsa anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza sukuluyi kuti ifikire ana aulumali ambiri. Izi zitithandizira kwambiri chifukwa vuto lalikulu pa sukulu pathu pano ndi chakudya, chifukwa choti ndalama yomwe ana amalipira ndi yochepa kwambiri, ndiye ndi kukwera kwa zinthu masiku ano zimapezeka kuti ndalama ija simatikwanira. Ndiye kubwera kwa chithandizo chimene chichi chitithandizira kuti no ana athe kukhala ndi chakudya chokwanira kuti mpaka teremu ino timalize bwinobwino. Timasowa zipangizo zophunzitsira komanso zophunzirira chifukwa ana ambiri amachokera mabanja ovutika, ndiye amadaliranso kuti akabwera kuno tiwapase mwina zolembera komanso makope. Ndiye kubwera kwa bungwe la Senior Citizens Association yomwe abweresanso makope ndi zolembera zitithandizirako kuti mavuto amenewawa achepe, kuti ana athu amene ali ndi ulumali osamva aphunzire bwino. Ife tikuthokoza kwambiri chifukwa choganizira Maryview School for the Deaf, komabe tikupempha kwa anthu ena akufuna kwabwino kuti atengere chitsanzo chabwino. Polankhula pa mwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Senior Citizens Association a Olive Chikula ati cholinga cha thandizoli ndi kulimbikitsa maphunziro komanso kukwaniritsa udindo wa chikhristu wochita ntchito zachifundo pothandiza osowa. Thandizoli ndi la ndalama zokwana 4 miliyoni kwacha. Gulu lathu, monga mmene ndinanenera muja, ndi gulu la azimayi amene agwira ntchito zosiyanasiyana m'Blantyre, Malawi, ndingoti Malawi muno, ntchito zosiyana. Ma managers ali mmene muja, maloya ali mmene muja, manesi, ma doctors ali mmene muja, ntchito zonse zimene tili nazo m'Malawi muno ali mmene muja. Ndiye timakhala pamodzi kumasonkhana kwambiri kwake. Timanena kuti ukasiya ntchito maganizonso amakhala ngati akutani, akutsika, koma ukamakhala pamodzi ndi anzako kumacheza ndi brain-nso simakhala yofoka kwambiri, imakhala yoti ndi yajakapo, chizungu chake titero mwina ya. Koma cholinga chathu kwambiri gululo nkuti tizikhale pamodzi, tizichezerana, tizimasukirana, kwakukulu kupempheranso tsogoza Mulungu patsogolo kuti tikhale ndi moyo wathanzi. Monga mukudziwa, misinkhu ngati imene kuli kumudzi titafa kalekaletu, koma poti tili mtawuni tili woyenera ndithu kutithandiza anzathu amene akusowa zina ndi zina. Mu nkhani za masewero, masewero a mu TNM League abwereranso masanawa atayima kaye kamba ka masewero a Flames. Timu yomwe ili pa nambala yomaliza, Songwe Border United, ikumana ndi Mzuzu City Hammers yomwe ili pa nambala 15. Mighty Tigers yomwe ili pa nambala 14 isewera ndi Kamuzu Barracks yomwe ili pa nambala 6 pa bwalo la Mpira. Timu yomwe ili pa nambala yachisanu, Karonga United, ikumana ndi Creck Sporting pa bwalo la Champion. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mathero a nkhani zathu masana ano. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Mutharika wapereka ntchito zowonjezera kwa achiwiri ake. Nyumba pafupifupi 4,000 ndizo boma lakwanitsa kumangira anthu ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Ndipo masewero a mu TNM Super League abwereranso masanawa atayimitsidwa kamba ka masewero a Flames. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya. Masana abwino. Sabata ino mu programu ya Woman Talk. Khalidwe amati ndi chuma, koma masiku ano anthu amene ali ndi khalidwe akusekedwa. Mtundu umene ndinakwatiwa ine ndimakhala ndikuwusirira. Munthu upita na church, mwana asanu onse uli pamtunda, eh? Zimene wampanga mmutumu ndi ku church sizikugwirizana. Si onse makolo amene akusekerera, alipo ena akuyesetsa ndikukuwuzani. Pali mwambi amanena kuti ukayenda usasiye mulomo koma usiye phazi, mulomotu umakutsatira. Kaya ndi zikwati kumene azathu osatilondola khalidwe yathu chifukwa choti ndi loyipa. Kholo likati chakuti, tinali ana omvera and timapasa makolo ulemu chifukwa umatha kulakwitsa, amayi ako angangokuyang'ana diso chonchi, mwina pagulu paja umazoti apapa ineyo ndi ndatani, ndanyula. Cash yaphweka, osafuna makobiri zake izo. Anzanu akuphula cash kudzera mu Cash Yaphweka pa MBC TV 1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani star 4342 star 9 hash, lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pin yanu ya Airtel Money kapena Mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolomigolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV 1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa.